Кӑҫал Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче Чӑваш Енре ачасемпе ҫамрӑксен медиапроекчӗсен регионсен хушшинчи «Медиавзлет» пӗрремӗш фестивалӗ иртрӗ. Ӑна йӗркелекенӗ – Чӑваш Енри цифра министерстви. Конкурса 9 ҫултан пуҫласа 17 ҫулчченхи ачасем уйрӑммӑн тата ушкӑнпа шкулсенчи медиацентр, хаҫат, радио тата телестуди редакцийӗсем хутшӑнма кӑмӑл турӗҫ. Чӑваш Республикин пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑксен «Эткер» центрӗнче «Медиавзлет» фестиваль пысӑк шайра иртрӗ. Унта пурӗ 500 шкул ачи хӑйсен проекчӗсене тӑратрӗҫ. Юлашки тапхӑрне 100 ача хутшӑнма тивӗҫрӗ. Палӑртса хӑвармалла, хутшӑнакансем хамӑр республикӑран кӑна мар, ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен. Нумай шӑпӑрлан шкулта кӑна вӗренет пулсассӑн та хӑйсем мӗн пултарнине республикӑри хаҫат-журнал номерӗсенче ҫырса, радио-телевидени кӑларӑмӗсенче хутшӑнса тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. «Медиавзлет» фестивале хутшӑнакан мал ӗмӗтлӗ ачасем пурӗ ҫичӗ номинацире тупӑшрӗҫ. Сӑмахран, Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Елчӗк шкулӗн ачисем «Чи лайӑх видеопроект» номинаци ҫӗнтерӳҫисем пулса тӑчӗҫ. Любовь Адюкова вӗрентекен ачасене ӑслӑх тӗнчипе паллаштарнӑсӑр пуҫне ҫамрӑкран видео вӑрттӑнлӑхӗсене, журналистӑн ӗҫ-хӗлне вӗрентет. Паян эпир видеоролик туса ҫӗнтертӗмӗр. Эпир ӑна чӑвашла хатӗрлерӗмӗр. Чӑваш наци телевиденийӗнче «Ҫӑлтӑрчӑксем» кӑларӑмра ача-пӑча хыпарӗсемпе паллаштаратӑп. Ҫавӑнпа та мана кукка ҫуралнӑ кун ячӗпе ҫакӑн пек печать парнелесе савӑнтарчӗ. Чӑваш наци радиовӗнче «Ачалӑх урхамахӗ» кӑларӑма ертсе пыма тӳр килнӗшӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Журналист пулма нумай вуламалла, калаҫма пӗлмелле. Ҫамрӑк журналистсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата Чӑваш Ен цифра министрӗ Михаил Степанов саламласа пуласлӑхра ӑнӑҫу сунчӗҫ, ҫитес вӑхӑтра пултарулӑха аталантармалли вырӑн тӑвасси пирки те сӑмах хушрӗҫ. Уявра паллӑ экспертсем, чӗннӗ хӑнасем пултарулӑх лаҫҫисем ирттерчӗҫ. Чи пӗлтерӗшли – фестивале хутшӑнакан ачасем ӑсталӑх лаҫҫисем хыҫҫӑн ҫав тери кӑмӑллӑ юлни. «Медиавзлет» фестиваль малашне те ҫулсеренех иртӗ. Унӑн регионсем хушшинчи формачӗ вара республика бренчӗ пулса тӑрӗ тесе шутлаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Тепӗр ҫула тата тепӗр пек мероприяти пулать текен куна обязательно килеп. Мана мастер-класс питӗ килӗшрӗ. Эпӗ унта питӗ нумай ҫӗнни хам валли пӗлтӗм. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Юлия Важенина, Игорь Зверев.